Muhinduka mudahinduka, ntaho ndabafise ndabashira, kuko ndazi ko n'abazoza arico kiri. Maze kurobanura igihe kinganiye, mugabo narababajwe no kubona indongo zishobora kuvuga ngo igitoro ntikizi Burundi, kandi naramuhariye, naramuhariye. Yuhu. Mbega Igitoro ndaguteye ntimuzovuge ngo ni ubukene. None ni kubera iki ijambo rivugwa ryonyene ari igitoro? Hari ikindi kintu? Je nta kindi numva. Mu gisagara ca Bujumbura bavuga bati: "Twebwe ingorane z'igitoro zituma ivyo kurya bitadushikira neza." None ikiro c'ibiharage Igitega ni 1600, none i Bujumbura bumva kiba gikwiye guca yugwa ngaha? Indya ntirya nawe mu gihugu. Ntushobora kuvuga rero ngo inzara yarateye, indya zirahari. Ntushobora kuvuga ngo ubukene bwarateye, kandi uzi ingene wari ukenye muri iyo minsi iheze. Woca kubaza ati: "Twerekesha iryo tunga wari ufise." Ushobora kuba wari ufise iryibano, uno munsi ukaribura. Ivyo ntibisanzwe. Urumva ntutuganyira. Wari ufise ivyibano, ntutuganyira. Ariko ndagira ndababwira, aha mu minsi iheze aha Nyabihanga wasanga hari imvunja. Hari izo mukibona? Hari izo mukibona? Imvunja nico kintu ca mbere, ikimenyetso Abari c'ubukene. muri tera agateka. Ubu uravye amaguru, Mbega bose ndaguteye bambaye inkuru. uturato. Bahora bagenda miguru wazi. Ntuze abo bantu bakenye gute? Abantu bakubwira ngo turakenye, ngo ibiyeri biratevye, ntakubwira ngo tubuze amahera yo kubigura. Oya, turabuze ibiyeri kandi dushaka apfundikiye, nta gwagwa ngaho n'impeke. Abo bantu umufuko ntufise. Raba uduhuzu bambaye. Kera bambara ibinyebete. None ntimwibuka ya nzara imwe bita ngo zoba ndambara? None hari ikihari? Nimuraba utuzu twiza twiza mubona ubu turiko turubakwa aha hamwe na Hinyabihanga. Raba inzu nshasha ziri ngaha, bagaca bavuga ngo turakenye. Ikibazo nico catewe n'inyatsi gato, turiko turagikenyura neza. Jewe ndazi yuko umwizero uriho, mu gihe kitarambiranye muzoza mubona ibintu byose bitonze. Ivyo mubona ni ibigeragezo, kandi je ndababwiye yuko turiko turakora ibishoboka vyose, ico mwita ikigeragezo ntimuze musubire kukibona. Turiko turakora ibishoboka vyose, kuko icabitumye twarakibonye. Ntimuze muvuge ngo.